Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde Global Rohingya from USA r hóbor. Aijja óilde cómbar, 27 tarík januari 2025, aijjar hóboror surhí. Terrorist ALA yore nizor hókolla tíaiyé dé Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre mukabela. Terrorist AA r zulum Arakan State Mondu cóoror táke ókkolore. Bangladecór sorkaror gereftar Malaysia zoiya ókkolore. Myanmar junta sorkare ziyólor hoidi ókkolore hamot loibar elan. Amerikar President Donald Trumpor elan Rohingyare modot gorí zaibar. Terrorist AA r elan Rohingya ókkol héndilla telifon, mobail, sim card estemal gorí nofaribó buli hoiyóre. Hóboror kúlasa. Myanmar Arakan State or máze nizor hókolla nizor koum ókkole duk fadde duk ínottún basaiyóre loibálla tíaiyé dé Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA ye héndilla Arakan State or máze terrorist Mog bagi AA loiyóre Busidongor uttore Delpara Narinchong village odde Ward 15 e fara yíanor máze terrorist AA loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre doromoro mukabela óiyoré. Terrorist AA r torfóttun 14 zon mori giyói buli hoiyóre, héndilla 17 zon bicí duk faiyóre gail óiye buli hoiyóre yó elan goijjé. Héndilla ARSA ttún aró elan goijjé dé, e terrorist AA re Mog ókkole sáñt diyóre zadde ítarare terrorist AA re sáñt nodibálla tará mana goijjé. Héndilla bidecóttun aiyóre Mog ókkole terrorist AA loiyóre fúañti Arakanot táke ókkolore dhoilla bodhoilla zulum ottasar gorédde hínin bondó goríbálla ARSA r torfóttun elan goijjé. Myanmar Arakan State or máze táke Rohingya ókkolore Myanmar junta sorkare héndilla Mog ókkole miliyóre zulum ottasar gorónor zoriya Bangladecót aiyóre refugee boniyóre táa foijjé dé Rohingya ókkol héndilla ar kissú Mondu Busidong Rasidongor máze asé dé Rohingya ókkolore terrorist AA r torfóttun dhoilla bodhoilla zulum ottasar goríyore zar buli hoiyóre yó report faa giyé. Héndilla Mondu town ottún uggwá family Bangladecór máze dabai goitté aiccé dé tará dabai gorí baade Mondur máze wabes giyé dé tarare terrorist AA r torfóttun gereftar goríyore 50 lak tiañ dile ei dibo buli hoiyóre terrorist AA r torfóttun dabi goré. Héndilla terrorist AA ye kissú asé dé Rohingya ókkolore bicí zulum ottasar gorér buli hoiyóre report faa giyé. Bangladecór Cox's Bazar eriyar máze human trafficking, kidnapping bicí bariyonor zoriya e Cox's Bazaror elakat táke dé manúic ókkol bicí duk tokolifot asé buli hoiyóre yó report faa giyé. Héndilla Teknaf eriyat máze Baharsara Union hoódde e union yíanot máze niducí manúic ókkol dóri nizaiyóre family ókkolottún bicí tiañ dabi goré. Héndilla kissúre Malaysia yó foóñsai de. Héndilla 17 zon uggwá dhaáin. Héçe bútore 14 zon Rohingya ar tin zon Bangladecót taráre Malaysia durai dibálla Ekkulinore dola goijjé dé cómot máze Bangladecór fulice hóbor faiyóre taráre zaiyóre gereftar goríyore Bangladecór fulice Teknaf fulic esteconor máze taráre bondi gorí raikké buli hoiyóre yó tará elan goijjé. Myanmar junta sorkare Rohingyar uore dhoilla bodhoilla zulum ottasar gorónor zoriya becadiya Rohingya ókkol Bangladecór máze refugee boniyóre táa foijjé. Héndilla kissú Rohingya ókkol ziyól hánar máze ar kissú héndilla temporary camp hísabe goríyore raikké dé héçe asé dé Rohingya ókkolore Myanmar junta sorkaror torfóttun military hamot golibálla elan goijjé. Héndilla Irrawaddy Peting hoódde ziyól hána ennan, Momi hoódde ziyól hána ennan, endilla Momping hoódde ziyól hána yíanottún military hamot golibálla junta sorkaror torfóttun bicí pressure diyé buli hoiyóre yó report faa giyé. Endilla e tinnán ziyól hána inor máze 700-or uore Rohingya ókkol asé. E tará hamot gólibálla Myanmar junta sorkarottún pressure diyat asé buli hoiyóre yó report faa giyé. Myanmar janta sorkaror zulum ottisar gorónor zoriya Bangladecót aiyóre rifuzi boni táa foijjé de Rohingya ókkolore. Amerikar noiya President Donald Trump or ambassador Bangladecót asé de Jacobson e RRR zimmadar loiyóre kemp eriyar máze visit gorónor fore US or torfóttun oinno oinno decór máze US or modot zenin asé hínin bondó gorí dileyó Rohingyar lai buliyóre lattát modot gorí zabo buli hoiyóre Amerikar ambassador torfóttun elan goijjé. Héndilla Bangladecór toitta sorkaror President Doctor Muhammad Yunusor torfóttun Amerikar noiya President Donald Trump ore Rohingyare lattát modot goríyore zadde yíanoré bicí cúkuriya zanai. Myanmar Arakan State or máze terrorist AA ye olfo goríyore asé de Rohingya ókkolore dhoilla bodhoilla zulum ottisar goríyore ono fúañti fúañti kissú Rohingya ókkole tifor mobile ar kissúye touch mobile estemal goré de hínin oddúni estemal gorí no faribó buli hoiyóre héndilla beca beci mobile ókkol Rohingyattún loiyó félaiye, héndilla aró muntún estemal no goríballai terrorist AA r torfóttun elan goijjé. Héndilla zudiyó Rohingya ókkole estemal goré de ar Rohingyar átor máze mobile dekké de óile óhon óhon action luwa zaibo. Héndilla aró Arakan State ot tákiya Rohingya ókkolore terrorist AA r torfóttun dhoilla bodhoilla dhomki hómki ókkol lattát diyóre aiyér buli hoiyóre report faa giyé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.